Nyob zoo peb cov xib fwb, cov thawj coj tswj cuab hab meb cov phooj ywg suav dlawg ntawm Tswv Yexus lub npe. Kuv yog Fwj Tsis Xeem Xyooj hab nub nua kuv mam qha mej me ntsis txug kuv lub neej. Kuv muaj coob leej coob tug noog kuv has tas, Fwj Tsis, ua caag koj lug ua Moob lawm, koj lug ntseeg Yexus le caag? Nub nua kuv mam qha mej txug ob qho nuav los ob peb yaam txug kuv tus kheej. Kuv yog ib tug tub kawm ntawm Moody Bible Institute hab kuv yog ib tug tswj cuab ntawm Clearwater Hmong Alliance Church ntawm Clearwater, Florida, huv lub xeev Florida. Tab sis kuv npaaj sab moog nyob huv lub xeev Wisconsin. Ob peb nub tom ntej kuv yuav npaaj tag nrho kuv lej khoom hab moog ntsuab ntsaas Wisconsin, hab kuv yuav nrhav ib lub pawg ntseeg tshab, ib lub tuam tsev tshab, kuv yuav moog pe hawm Vaajtswv. Thov Vaajtswv foom koob moov rua kuv hab paab kuv txhua txhua hau kev. Yog mej nyob Wisconsin, thov mej qha kuv, kuv mam le moog ntsib mej hab moog saib mej pawg ntseeg hab. Tab sis kuv yog ib tug kws nyam moog ua Vaajtswv tes dlej nws los moog xaab moog zoo rua mej cov Hmoob los lwm haiv neeg kws nyob ntawm Asia, lub teb chaws Asia. Thaum ub kuv yeej tsis tau lug ntseeg tag tag, tab sis thaum ub peb yog cov ntseeg Presbyterian, peb nyob huv lub xeev Pennsylvania, hab kuv yug ntawm thaum lub xyoo 1994, kuv nam hab txwv ob tug tsis nyob huv lub xeev Pennsylvania, tab sis kuv nyob California tam sim no hab kuv ua hauj lwm ntawm nuav hab kuv nyob Florida, so kuv pheej moog tim ub tim nuav and yeah, tab sis kuv ua Vaajtswv tsaug nws twb pub kuv ib qho hauj lwm zoo uas txawm muaj kuv sij hawm twb moog qha txuj moo zoo los moog paab tuab neeg. Kuv ob tug muam nyob huv lub xeev Ohio, tab sis puab tsis txhawj has lus Moob. Kuv nam hab txwv ob tug tsis txhawj has lus Moob hab. Kuv yog tus tuab tug kws paub lus Moob and paub txug Moob lub neej. Kuv lub neej lug ntseeg Vaajtswv nws tsis yooj yim. Thaum kuv lug ntseeg kuv muaj teeb meem ntau luaj le. Kuv haus cawv ua yeej ua tshuaj, tab sis kuv twb tsis haus cawv tau 6 xyoo lawm. Kuv ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv twb pub kuv muaj feem moog paab kuv tus kheej los hloov kuv lub neej. Kuv taug kev 12 mile rua ib lub chaw kws yog chaw kub mob los rehab, peb Meskas hu rehab. Muaj tuab neeg ntawd kws qha kuv txug Tswv Yexus hab nws kev cawm dlim, and then kuv tau txhais Tswv Yexus ua kuv tus Cawmseej. And fij thaum ntawd kuv pheej tsis xaav stop los kuv yeej xaav moog ua Vaajtswv tes dlej nws hab qha tuab neeg txug nws txuj kev cawm dlim hab and paab tuab neeg los coj tuab neeg lug ntseeg Yexus. Naj nub kuv ntsug tais ntsuag moog ua mission hab, nws yog ib tug kws nws paub taab heev, nws paub Moob kev cai, nws paub Vaajtswv, nws paub Vaajtswv txuj lug hab nws yog ib tug kws qha kuv txhua tsaav txhua yaam kws kuv paub tam sim nuav. Nws yog ib tug teacher zoo, nws twb qha kuv has tau lus Moob. Xyoo nuav yog xyoo thib plaub kuv kawm tau lus Moob. Kuv yeej tsis txhawj has lus tab sis kuv pheej xyum has lus Moob ntsug cov laug. Thaum kuv lug ua Moob yog thaum lub xyoo 2020, 2021, muaj ib tug puj Moob, nws yog Nas Xaiv Khum Xyooj, nws coj kuv moog ntsib ib pawg ntseeg Hmoob, and puab, txawm yog kuv tsis yog Hmoob, puab hlub hlub kuv heev hab txhawb nqaa kuv thaum kuv muaj nyuaj sab kawg le. Puab coj kuv lug ntseeg meej meej heev. los qha kuv Vaajtswv txuj lug meej heev. Thawj thawj nub los thawj mob kws kuv moog rua pawg ntseeg nuav los pawg ntseeg Clearwater Hmong Alliance Church, yog ib hmos Wednesday night ntawd peb kawm Vaajtswv txuj lug los muaj Bible study ntawm peb pawg ntseeg. Kuv twb moog thawj thawj zag ub puab ua zaub mov qab qaab heev, kuv has rua kuv tus kheej tas, wow, yeah, kuv mam le rov qaab lug ntawm nuav, kuv mam rov qaab tuaj ntsib puab kawm Vaajtswv txuj lug. Tab sis tseeb tag tag kuv tso dlaag hab le nuav, tab sis tseeb tag puab hlub hlub kuv heev, txhua yog kuv tsi yog Hmoob puab txhawj kuv heev. And thaum ntawd kuv tsi paub puab lug lug los kuv tsi paub ntsib puab thaam. And kuv txav txim sab thaum ntawd to kawm puab lug so that kuv yuav tau ntsib txuj kev sib raug zoo ntsib puab and sib faib kuv txuj kev xaav los my thanks, kuv ua puab tsaug rua tag nrho puab ua rua kuv. And yeah, peb cov ntseeg yuav tsum paub txawm yog muaj ib tug kws tsi yog zoo le peb, peb yuav tsum hlub puab. Yog peb tsi moog hlub puab los txhawb puab, leej twg yuav moog hlub puab los txhawb puab hab? So peb cov ntseeg yuav tsum hlub puab, ib leeg yuav tsum hlub ib leeg txawj nqaa lwm haiv neeg. So naj nub kuv yog ib tug kws xav moog zoo rua teb chaws Asia, tab sis naj nub kuv ntsib cov kab liam ua hauj lwm vim peb paab pawg mission team yog Free Burma Ranger, peb yog cov tag haam kws moog paab, moog rua huv Phaj Mab teb and moog paab cov kab liam kws raug kev tsim txom hab txom nyem. Puab nyob rua huv puab lub teb chaws puab ua tswv ua rog nyaaj heev, and peb yuav tsum moog paab hab txhawb nqaa puab vim nws tswm tsim txom puab heev heev le. Muaj cov ntseeg kws yog Hmoob los muaj tuab neeg Hmoob rua huv puab lub teb chaws muaj zoo le 40,000 lub tug tuab neeg Hmoob. And yeah, puab nyob huv lub xeev Shan State, and puab nyob huv, pheej nyob huv lub zog Mandalay los Laisaus, tab sis kuv twb tsi moog dlua rua lub xeev Shan, kuv twb moog rua lub xeev Kab Liam xwb. Tab sis cov Kab Liam yog ib haiv neeg tsawg tsawg le meb cov Hmoob, puab nyob huv ntawm haaj zoov hab puab ua laj ua teb le meb cov Hmoob hab. Muaj ob peb yaam kws mej ua tau hab. Tej zag mej yeej paub puab los mej nyob ze puab. Thov mej hlub puab vim puab raug kev tsim txom hab puab nij los ntshaw ntseeg Vaajtswv heev heev. Cov tuab neeg txom nyem le ntawd puab khub sab lug ntseeg Yexus, and tej zag koj los kuv, peb yeej muaj ib qhov lug ntsuag zoo le puab thaum puab ntsib kev nyuaj sab and then puab tau lug ntseeg Yexus. So yeah, thov mej hlub puab. Yeah, kuv xav qha ob peb yaam nuav xwb, kuv txug kuv tus kheej. And yog mej muaj ib lug noog rua kuv, thov mej sau ib like comment rua huv lub video nuav, and then kuv mam qha mej. So thov koj foom koob hmoov, thov Vaajtswv foom koob hmoov rua mej, and yog mej xaav rua kuv thaam, thov mej sau like comment rua kuv, kuv mam le teb mej. Muaj sij ntsib dlua, Vaajtswv foom koob hmoov rua mej os.